rangke betung pan curulo ni ini nang tu pan nang pha lam the bang la hello je non het latest la the summit pet Kazan development block ke parlu de koni homasti angkang along Angonwadi a building kumkrehni ne do labangso a kumkrehni a building ki kim dia pan kapre a committee ke seng do la construction committee pu labangso a puthak ke pache thang ji ba kache tham ji so alam thi pensi nang tum pan ha ke phai abang nason hello nadak long krehni do construction committee ke seng Angonwadi labangso building mate ICDS building labangso longkre ini do so construction committee ke seng nasi nilitum thelong lo labangso alis kelang pe nasi labangso alis long thelong ke lason halo iduno do munit si long thom long pri chairman ta to ek number lapen number hini alam the bangke ladak penangan akhe tumhan ke plak kondo YouTube kelang ateng pulute te bange Karbiang long pulute ilusum Karbiaha warlo mithanga arong lo mithanga along li lo mithanga pilthi lo lasi sonsuria kamle nangli pustame ana bangke ilusum mithanga khe si ladak bangke charjab long nang ye polo sitame ladak thek long bangke akaprek jelar fit a picture bangke arjana bangke nasi nilitung puji po bangla hello Karbiang long Thomas Council CM ke hai Dr. Tuliram Ronghang lapen ke 17 nong Kazan MLA ake hai Dr. Numor Bumin phan kachunuri bangla hello lasi kado kawita homan lo DGP akami claim ke workers pulote lasi lakato kawi ke langta homan nangji ba papaching bar nangi kusi kachunuri kangtung lapen la komite long sitame jasmet pet Karbi BCP workers atum phanta elong longni bak kapachong da dunji ba kami claim kapacherap dun longji supervise ke palang dun longji phan lata chuning rilo